ti chuan la li suwa chuan local te che atita Peter chu ti khan tui chunga ke na kal ve ta mai ni chu ama gen ti tui chunga khan ti khan Peter chu ke khan kal ta ni ma se la he ta si ra khan tui kha lo fo la ni chu tui kha lo fo la ti khan ron le put be la li suwa en lova tui fo na den fe ne khan apil don ta lau ta amang ang ta ni ta chi chuan la li suwa khan rin tle no ti ta ni chu ama la li suwa en lova tui fo lup pa en fe ne khan alo pila ti chuan la li suwa chuan a kai suwa ta ni chu la li suwa en chung kha chuan Peter a khan tu ya khan pil ni alo ma se la li suwa hoi san chi khan tu ya khan pil ta ni chu Peter a po khan I suwa zir ti ra ni a piang thar dai to ti ro ke ni po kan piang thar to ti ro ke ma te kan kala ni ma se la enga tinge kan lo kap niam le thin enga tinge kan lo chau le thin Peter a po khan la li suwa en chung chuan tu ya pil ni alo tui phone en ve le pil an che khan ke ni po kan piang thar nuwa hian thil suwa tam tak kan lo ti le thin chu wang chuan pathian kan lo lan le thin kan lo pil bo le thin ani bo chu wang chuan voi ni hian kan thu gui an khan ken bi te hi chuan la li suwa Krista hi kan en tlat a poi mo ni la li suwa Krista kan en tlat chuan kan pil don lo la li suwa Krista kan en tlat chuan mei po kan zu ro wang enge chan kan ti chuan la li suwa mei zu